Et si le secret pour te retrouver n'était pas à l'intérieur de toi, mais juste là, autour de toi? Dans le murmure des feuilles, dans le souffle du vent, dans la terre sous tes pieds. Ton âme reconnaît ce langage ancien, celui que ta mémoire a peut-être oublié. Et si chaque pas dans la nature était en réalité un pas vers toi-même? Ferme les yeux, respire, écoute. Car peut-être que la nature essaie, doucement, de te rappeler qui tu es vraiment. Tu as peut-être oublié, mais ton corps, lui, se souvient. Quand tu marches pieds nus sur l'herbe humide, il reconnaît la douceur de la terre. Quand tu lèves les yeux vers le ciel, ton souffle se cale instinctivement sur le rythme des nuages. Ce n'est pas une coïncidence. C'est une mémoire ancienne. La nature ne parle pas notre langue, mais elle chuchote dans une fréquence que l'âme sait entendre. Le bruissement des feuilles, le craquement des branches, le silence entre deux souffles de vent. Tout ça résonne comme un appel, discret mais profond. Depuis des siècles, les humains ont vécu au rythme des saisons. Le lever du soleil dictait les jours. La lune guidait les nuits. Et ton âme, elle, continue de vivre selon ce tempo. Même au milieu du béton. Mais aujourd'hui, tu es coupé. Le bruit des écrans remplace le chant des oiseaux. Ton attention est aspirée par des pixels, alors que le monde réel t'attend dehors, les bras ouverts. Pourtant, dès que tu entres en forêt, quelque chose change. Ton cœur ralentit. Tes pensées s'apaisent. Ce n'est pas de la magie. C'est une reconnexion. La nature ne guérit pas seulement. Elle rappelle. Elle te murmure que tu es fait de la même poussière que les étoiles, du même souffle que les arbres, de la même lumière que le soleil couchant. Quand la nature respire, ton âme se souvient. Elle se souvient d'un temps où tu ne faisais qu'un avec le monde. Et si tu tends l'oreille, ce souvenir peut redevenir ta réalité. Il suffit parfois d'un arbre, d'un silence, ou d'un regard vers le ciel pour te rappeler que tu es vivant. On pense souvent que la croissance spirituelle se fait en fermant les yeux. Mais parfois, c'est en les ouvrant sur ce qui nous entoure qu'on se retrouve vraiment. Tu vis peut-être dans une ville. Tu te réveilles avec le vibreur du téléphone, pas avec la lumière du jour. Tu cours d'un rendez-vous à l'autre, les écouteurs dans les oreilles, les yeux rivés sur un écran. Et dans ce rythme effréné, tu as perdu quelque chose de précieux, le lien. Ce lien invisible qui t'unit à la terre. À ce sol qui porte ton poids sans jamais se plaindre. À l'air que tu respires sans même y penser. À l'eau que tu bois, venue d'un nuage, passée par des racines, revenue jusqu'à toi. Tu vois, la vraie déconnexion n'est pas seulement numérique. Elle est intérieure. Elle vient quand tu oublies que tu fais partie d'un tout. Quand tu penses que tu dois tout contrôler, tout produire, tout résoudre. Seul. Mais ce n'est pas irréversible. Un simple coucher de soleil peut rallumer une lumière en toi. Un vent qui caresse ton visage peut réveiller des émotions oubliées. Une balade sans but peut reconnecter des morceaux éparpillés de ton être. Même un silence peut guérir ce que 1000 pensées n'ont pas su réparer. Tu n'as jamais été aussi loin de toi que depuis que tu as quitté la Terre. Mais la bonne nouvelle, c'est que la Terre ne t'a jamais quitté. Elle attend, patiente, constante, disponible. Comme une mère qui n'enferme pas, mais qui ouvre les bras. Elle ne demande rien, si ce n'est ta présence. Pas besoin de grandes réponses. Juste de petits gestes. Marcher lentement. Toucher un arbre. Sentir la pluie. Redevenir élève du vivant. Et là, doucement, tu te rappelles que ton corps n'est pas un accident, qu'il est une partie du monde. Et que revenir à la nature, c'est surtout revenir à toi-même. Les arbres ont vu plus d'histoires que les livres. Ils ne parlent pas, mais ils savent. Ils se souviennent du vent, des tempêtes, des silences. Ils n'ont pas besoin de mots pour te comprendre. Ils reconnaissent ton énergie. Quand tu poses ta main sur l'écorce, tu entres dans une conversation ancienne. Tu crois toucher du bois, mais c'est un être vivant que tu salues. Un témoin silencieux, enraciné, patient. Il t'enseigne la résilience sans un mot, simplement par sa présence. Regarde comment l'arbre ploie sous le vent, mais ne rompt pas. Comment il perd ses feuilles sans peur chaque automne. Comment il renaît, toujours, au printemps. N'est-ce pas là le reflet de ta propre vie? Tomber, perdre, revenir, toujours. La nature te tend des miroirs. Les rivières te montrent que tout passe. Que tu peux avancer sans savoir exactement où tu vas. Que le mouvement,
c'est la vie, même quand le chemin est flou. Le ciel, lui, t'apprend à accueillir ce qui vient. Il ne retient ni les nuages, ni la pluie. Il observe, il embrasse, il laisse aller. Et il recommence, chaque jour. Et les montagnes, elles te rappellent la force tranquille. Celle qui ne crie pas, mais qui existe avec certitude. Elles sont là, solides, même dans le silence. Tu n'as pas besoin de sagesse complexe. Juste d'ouvrir les yeux, de ralentir, de prêter attention, d'écouter avec le cœur. Car chaque élément de la nature porte une vérité. Une leçon, un message, une réponse. Pas forcément celle que tu attends, mais celle dont tu as besoin. Écoute les arbres. Ils connaissent déjà ton histoire. Ils ont vu les joies et les peines, les départs et les retours. Ils ont vu le monde tourner, sans jamais cesser d'y croire. Ils ne jugent pas. Ils accueillent. Comme la terre accueille la pluie, la graine, la chute et la renaissance. Et si tu apprenais à t'accueillir de la même façon? La forêt ne t'impose rien. Elle ne donne pas de leçons. Elle ne prétend pas détenir la vérité. Elle se contente d'exister. Et dans ce simple fait, elle révèle ce qui sommeille en toi. Quand tu entres en forêt, ce n'est pas un lieu que tu pénètres, c'est un espace intérieur que tu ouvres. Ton souffle ralentit. Ton cœur s'apaise. Les pensées s'estompent comme la brume du matin. Et là, dans ce silence retrouvé, une vérité apparaît. Tu es vivant, ici, maintenant. La pleine conscience dans la nature n'a rien d'ésotérique. C'est marcher sans but, écouter sans répondre, sentir la mousse sous tes doigts, entendre les oiseaux sans chercher à les nommer. Être présent. Vraiment. Tu peux essayer des exercices simples. Marcher pieds nus, même quelques minutes. Fermer les yeux et écouter tous les sons. T'asseoir au pied d'un arbre et respirer à son rythme. Ce ne sont pas des techniques. Ce sont des retrouvailles. Le silence de la forêt n'est pas vide. Il est plein. Plein de toi quand tu arrêtes de fuir. Plein de ce que tu n'as pas encore entendu parce que le bruit du monde t'en empêchait. Et dans cette écoute, il se passe quelque chose. Tu réalises que tu n'as pas besoin de changer pour être mieux. Tu as juste besoin de te retrouver. Et la forêt, doucement, t'invite. Elle ne te dit pas qui tu es. Elle te montre ce que tu as oublié. Elle ne t'apprend rien. Elle révèle ce qui était déjà là. La forêt est un miroir. Elle reflète ce que ton âme savait, avant que ta tête n'en doute. Elle t'attend, silencieuse, mais jamais absente. Et si, pour une fois, tu lui laissais la parole? On parle souvent de sauver la planète. Mais si, au fond, c'était la planète qui te sauvait, chaque jour, sans que tu t'en rendes compte. Elle t'offre l'air que tu respires, l'eau que tu bois, la lumière qui te réchauffe. Elle ne te demande rien, si ce n'est un peu de respect, un peu d'attention, un peu d'amour. Quand tu arroses une plante, ce n'est pas elle qui grandit seulement. C'est toi aussi. Tu nourris quelque chose en toi. Une responsabilité douce. Un lien vivant. Les petits gestes ne sont pas petits. Composter, marcher au lieu de conduire, consommer autrement. Ce ne sont pas des contraintes. Ce sont des actes d'amour. Des gestes simples, mais chargés de sens. Et l'amour transforme. Toujours. Ce que tu offres à la terre revient vers toi. En énergie, en clarté, en équilibre. Quand tu prends soin du monde, il prend soin de toi. Parce que ce que tu nourris à l'extérieur nourrit aussi ton intérieur. Parce que chaque graine plantée est aussi une graine de paix dans ton propre sol. Chaque fleur que tu protèges embellit aussi ton regard. Tu n'as pas besoin d'être parfait. Juste présent, conscient, ouvert. Créer un espace de nature chez toi, même minuscule. Prendre le temps de saluer un arbre chaque matin. Offrir de la gratitude avant un repas. Ce sont des rituels. Des ponts entre toi et le vivant. Des signes que tu choisis la relation. Et plus tu cultives ce lien, plus tu sens qu'il est réciproque. Que la nature te répond. Qu'elle t'apaise. Qu'elle te porte. Sans bruit. Sans attente. Ce monde n'est pas un décor. C'est une relation. Un échange. Un souffle partagé. Et dans ce souffle, quelque chose de sacré circule. Quelque chose qui dit, doucement, avec bienveillance, tu es à ta place. Tu es arrivé ici en cherchant peut-être quelque chose. Une réponse,
un apaisement, une direction. Mais ce que tu viens de traverser, ce n'est pas un enseignement. C'est un rappel. Un rappel que tu fais partie du vivant. Que tu n'es pas un être isolé dans un monde extérieur, mais un maillon d'un tout invisible, vibrant, essentiel. Et que cette nature, ce souffle, cette lumière que tu ressens, elle existe en toi depuis toujours. Ce n'est pas la fin. Ce n'est pas une conclusion. C'est une ouverture. Un passage. Un chemin. Un retour à ton rythme. À ta respiration naturelle. À une écoute plus fine, plus tendre, plus vraie. Une attention nouvelle portée à ce qui a toujours été là. Tu n'as pas besoin de tout comprendre. Tu n'as pas besoin de tout maîtriser. Il suffit parfois de ralentir, d'observer, de ressentir. La nature n'a pas changé. Elle a toujours été là. Ce qui change, c'est ton regard. Et ce regard, s'il devient présence, peut devenir transformation. Alors continue, sors, respire, touche, marche. Offre-toi cette présence. Chaque jour. Car chaque pas dans la nature est un pas vers toi-même. Chaque silence partagé avec elle est une sagesse reçue. Et chaque instant vécu en conscience est un acte d'amour envers toi. Ce n'est pas la fin. C'est le début d'un lien retrouvé. Le début d'une histoire qui t'attendait depuis toujours.